Moin an häerzlech wëllkomm back zum siwente Part vu Splatoon, respektiv vum zweete Part vum Story-Modus. Jo, eng Woch huet erëm schéi gewaart, freet mech erëm dat der ageschalt hutt. A mir ginn haut den éischte Boss scho gemaach, fir d'éischt awer mol hei nach een eng kleng Flugschau vun Oktokopteren an dann den drëtte Level. Let's go! Ech freet mech erëm dat der ageschalt hutt, wéi gesot. An hei gesi mer schonn, et gëtt méi kriddeleg dat Ganzt erëm. Hei, ja, lo léiere mer mol och, datt mer kënne schwammen, ne? Fir d'éischt awer och emol schéi brav oppassen, datt mer näischt dra verpassen. Nee, hu mer net. Tiptop. Jo, geet dës Kéier e bësse méi gemittlech virun. Nach de Teil lafe hei ëmmer nei Géigner erëm, wann een dat sou kann nennen. Oh, du waars awer séier fort. Hei gi mer och alles schéi brav kontrolléiert. Geet jo ënner déi Schriftrolle do nach ze fannen. Ja, schwammen. Ja, da muss man hei Ulaf huelen. Eng kleng Übung. Voilà, mir hunn se gepackt. Schöner Sprung och vun eisem Captain Kuttelwich. Dee moderéiert dat Ganzt. Hei kënne mer Äppel anscheinend sammelen, wa mer se mol géife kréien. Ja, mir kréien se awer. Tiptop. An hei, kucke mer hei eng Kéier. Mir ginn hei eng Kéier op. Ah, hei ass guer näischt. Okay, komesch. Oh, hei kënnt Géigner. An zack. Wéi gesitt, den Ufank nach zimlech gemütlich. Voilà, hei kréie mer nach eng Schutzschild. An hei kënnt och en neie Feature. Voilà, elo kënne mer hei hin an hier schwammen. Oh, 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 oh. Ah, dat war just, just Erfahrungspunkte. Na, da mierkt der, muss een ëmmer schéi kucken, wou alles ass. Den Checkpoint hei. Do hu mer sécher näischt méi. Nee, mer kënne virun. Hei haben och bëssen Bordell. Oh, hei kréie mer Konkurrenz. Voilà, zwéi. Zwei op einen Streich. Wat war do? Do war just eng Blos. Ah, dat do beweegt scho hin an hier. Okay, dat verstinn mer net. Ja, da kréie mer souguer nach eng Spezialwaffe. Nee, déi brauche mer guer net. Ah, ass nach Kolleg. Stiefs du? Voilà. Ech kucken eng Kéier hei. Hu mer do näischt? Näischt verpasst? Nee, hu mer net. Tipptopp. Dëse Part gëtt och net vill Gespréichsthema. Ech hoffen, iech huet mäin éischte Part och gefall an och de Part vum Splat Level. Ech kucke just hei eng Kéier. Ja, dat ass just e Bam, okay, geet virun. Et gëtt elo e bësse méi interessant, wa mer den nächste Level maachen. Ah, ech mengen do kéint nach eppes sinn. Voilà, do ass d'Schriftrolle. Muss mer just nach do eriwwer kommen iergendzwei. Mol déi fonnt. Et geet duer. Wow, dat do war e Sprong. Net geduecht, dat dee klappt. Hei nach eng Kéier kontrolléieren. Nach en Checkpoint erëm. Kucke mol, wat eis hei uewen erwaart. Oh. Oh, du wolls awer hei sträizeg goen, Kolleg. Net zu dengen Gënschten. Hei kucke mer och nach eng Kéier, ass do näischt méi. Wat ass da lass mat iech haut? Dir hutt jo guer keng Kraaft, näischt. Guer keng Gefor. Ass d'Level scho bal geschwënn duerch, mengen ech och. Hei nach eng Kéier drop schéissen, da kënne mer op viru goen. Hei gëtt nach eng Kéier spannend. Nach en Checkpoint, wéi gesot. Wat ass hei? Hei ass näischt, okay. Bëssen iwwerraschend. Voilà, hei ass schon letzte Check Checkpoint, okay. Ech hat sou geduecht, do wär eppes méi lass. Bon, mir hunn d'Schriftrolle, mir kënnen eis hei nach beschäftege mat deem dote, deen awer och séier hops ass, séier flöte gaang ass. Na, hei gëtt eng Kéier e bësse méi kriddeleg. Voilà, ja, mir packen et. Ah, mer fieren hei emol an. Probéiere mer de Sprong. Voilà, mir hunn et gepackt. Wéi gesot, Level 3 hei mat der Flugschau vun den Oktokopteren hunn déi mol eng Kéier fir d'éischt gesinn. Et ass net vill ze soen, Dir hutt elo och selwer gesinn, déi dinn enger Méck jo näischt ze leeds. Mir kucken nach d'Schriftroll, déi ass jo méi interessant. Voilà, déi Maschinne schéin den Oktorianer als Fortbewegungsmittel ze dienen, jo. Jo, ënnen bannendran ass den Idle, dat ass wéi en Auto, wa keen dra sëtzt, dann ass den Idle, wéi beweegt se sech? Ja, wir hatten nach lescht och eppes. Ah, dat waren déi Kesselportale. Voilà, elo hu mer hei Kesselportal gesi mer wéi en opgeschnipst ass, entschëllegt. Naja. Dat näischt dran ass, jo, se wäert wahrscheinlech mat der Faarf sech hin an hier viru beweegen. A lo gesi mer et, de Café ass fäerdeg, d'Kaffidëppen ass um Gaang ze dämpen. Do leeft dat Dëppen wuertwiertlech. Da ginn hei kucken, Octopressor mécht Drock. Jo, do kréie mer Drock gemaach oder och net, mir gesinn et elo beim éischte Boss am Story-Modus. Wann een Drock huet, da soll en op d'Toilette goen, mee bon. Mir gesinn hei, mir sprangen hei op eng eenzel Map. Dir gesitt dohannen, mir kommen do net méi zréck. Wat maachen ech elo hei? An ech kann iech och hei scho verroden, eng Schriftrolle kritt dir eréischt zum Schluss, musst net elo nach do ronderëm lafen an déi sichen ze goen. E klengen Oktowes gëtt hei opgefaang an e verschwënnt an déi komesch Këscht do, déi elo komesch drakuckt. Lëppestëft geet och net gutt. Oktodrock, Oktopresser, oh oh oh. Voilà. Wäert jo nach hei opkommen. Oh, dat war scho Chance. Wéi gesot, ass bëssen ah, hei um Schnei huet e schéi gemoolt Kaz, Smiley. E Knutschfleck, e Knutschgesiicht, Knutschstempel. Oh, lo gëtt e rose, lo gëtt e salty. Ech maan dech fäerdeg. Gëff mer deng Suen. Oh, oh, da kënnt, da kënnt. Voilà. Muss mer just nach iergendwéi eropkommen. Voilà, mir hunn et gepackt. Wéi gesot, elo gëtt et e bësse méi kriddeleg awer. Dat Ganzt ass, et entwéckelt sech awer vu Statioun zu Statioun vun engem Boss fäerdeg virun. Voilà, elo dréint dat nach hin an hier. Uh, elo kënne mer Toaster gëtt e souguer. Erëm eng Kéier Salty. Letzte Checkpoint, mengen ech. Dir gesitt och d'Checkpoints, dat heescht wann eng Kéier géif ofkrazen. Uh, dat do war knapp. Ech mengen ganz hei musse mer souguer zweemol, ah dat do packe mer net, zweemol ophiewen. Bëssen hei op Taktik spillen, bëssen hei mat dem Spilli Spilli maachen. Ja, komm du, komm du roueg. Voilà, elo kënne mer erop, mengen ech. Wa mer erop kéimen. Oh Gott. Ass net sou einfach dat do. Uh, kuck, do gesinn déi Féiss do ëmhaut. Voilà, sou, elo loosse mech awer erop, wann ech gelift. Drop schéissen, komm, packe mer et. Yes, mir hunn et gepackt. Bësse méi kriddeleg dat Ganzt. Holy shit, dat gëtt dat sou schwéier gëtt. Ja, da gesi mer d'Féiss hin an hier dréinen. Den Toaster explodéiert elo eng Kéier. Puff, geet et. An et léist, hannerléisst wierklech eng Sauerei. Voilà, do hu mer d'Schriftroll och. Mir ginn awer nach d'Experience Points sammelen an da kuckt mer eng Kéier an d'Gesiicht. Hien huet och sou komesch Lëpsen. Voilà, do hu mer en. Den éischte Boss gepackt vun am Ganze 5 Stécker. Deen hei war war einfach, ech hat mech just lo hei och d'Liewe schwéier gedo. Lo kréie mer nach eng Noriicht. T'ass schrecklech dat déi Octobots op senger Säit sinn. Gutt geschafft Nummer 3, mir si jo d'Nummer 3, dat hu mer jo lescht Kéier gesi gehat. Net opginn, de Wee zum Reegen-Elekt-Riesen Elektrowels ass nach ganz, ganz wäit. Jo, et ginn nach laang Parts, well mir gesinn eréischt am Dezember, mengt ech, hei den Jazz Crashen. Fir Kleeserchsdag kënnt en da. Ma jo, hei gesi mer da lo nach d'Schriftrolle vun engem Boss. Dat ass den Arti seng Aarbecht herno. Jo, brauch ech net vill ze erzielen. Deen gi mer herno bäi een an de Shop, kënne mer elo herno eng Kéier nach weisen. De Part huet och eréischt, wéivill Minutten huet dee Part hei, musse mer eng Kéier kucken. Ah, en huet eréischt 8 Minutten. Maja, elo notze mer d'Zäit fir eng Kéier alles ze kontrolléieren hei. Das Zonentor ist auf. Voilà. Geet hei an déi nächst kleng Mini-Weltchen. Mir gesi se hei. Voilà, neie Ghetto fonnt. Do geet emol drëms och d'Levelen ze fannen. Maache mer dat dëse Part och direkt. Dat ass ëmmer dat schwéierst am Ganzen. Dat hu mer hei Level 7. Dat ass Level 5. Am Ufank ass et nach mengen ech am einfachsten. Hei gi mer elo och nach eng Kéier erop kucken. Da fanne mer och een. Level 4 hu mer deen och schonn tiptop. 7, 5, 4, feelt nach de 6. Voilà, hei ass och eng. Dat ass dach bal dat interessantst elo hei fir déi Levelen ze fannen. Wat hu mer do fonnt? Level 9, okay. Do misst och nach ee sinn. Level 6. Misste 4, 5, 6 elo fonnt hunn. 4, 5, 6, 6, 7, 9. Feelt nach d'Nummer 8. Wou kommt d'Nummer 8 da wuel sinn? Ech mengen et ginn der just hei 9, jo. Dat heescht feelt och just nach dat lescht Level. Hm, wou kann déi 9 sinn? Dat muss ech mol hei eng Kéier eropkucken, fir eis fir eis eng Kéier hei ze kontrolléieren. Ech mengen do ware mer net. Nee, do misst se da sinn. Voilà, tap, tap, tap. Ja, man vergiess eng Kéier riets a lénks ze kucken, esou séier geet dat. Dat misst Nummer 8 sinn, tipptopp. Ech kontrolléieren eng Kéier. 4, 5, 6, 7, 8 an 9. Da ges... Hopla, da sprange mer eng Kéier. Dat ass och de Feature fir herno Zäit ze spueren och. Kann hin an hier sprangen. Mir gi lo zréck op den Kopolis. Mir hunn alles hei fonnt. Elo weisen ech nach wat ee mat deene Saache ka maachen. Nämlech hei an de Geschäfter. Gi mer eng Kéier bei den Arti Moie soen. Moien Arti. Muss hie sech emol virstellen fir d'ganzt éischte. Hallo, hallo. Ech sinn offline. Komm zréck wann s Internet hues. Okay. Dat ass wann een keng Connectioun huet, kee gudden Online. Da kanns de wuertwiertlech keng Waff kafen, näischt, jo, kanns net fighten. Dann maan ech hei e klenge Cut. An da giff ech soen, da schalte mer mol dee gudden Online fräi. Bis gläich. Voilà, an hei si mer dann zréck, nodeems mer de gudden Online lo gemaach hunn. Da gi mer an d'Waffegeschäft an ech hoffen dat klappt elo fir iech ze weisen wat déi Kättchen do ze dinn huet. Elo wäert deen eis nach vun Updates voll hale fäerten ech ganz, wëll ech dat fir d'éischt grad eisem Channel gemaach hunn. Ass dat déi eenzeg Waff déi s de hues? Jo du brauchs méi Waffen. Ach leck mech dach. Hunn ech elo wierklech Stufe 2 ginn, jo. Dann deet mer leed, gesitt der déi Waff leider net. Wat ass dat do fir e Quatsch? Schwätz ech mat dir och nach? Kanns mer dat erklären? Ja, ech menge mat deem Schissi hei hale mer dann op. Kann ee mol keng Waff hei iech weisen, déi een domadder fräigeschalt huet, well een nach Stufe 2 net ass. Kucke vläit fänken ech d'nächst Kéier un nach als éischt mat deem un. Deem ech iech d'Waff dann och weisen. Merci fir d'Kucken, bis d'nächst Kéier dann. Wéi gesot sorry, mee dat do konnt kee wëssen. Allez, ciao. Sou, do si mer awer nach eng Kéier. En ass Level 2 ginn. Nee, ech wëll net méi spillen. Ech hunn dat schlëmmst wat gemaach, ech hu géint Ufänger lo grad gespillt, oh mäi Gott. Ech hat ëm déi 10, 15 Kills gemaach an d'Leit stoungen do ze wossten net wat ze maachen. Sou, elo weis mer dat wann ech giff Arti. Ech gi mech net bis ech et hunn. Sou. Jo, elo gesi mer et. E schwätzt endlech mat eis. Jo. De Kleckser do brauch ech net. Ja, okay, dat sinn lo fänkt et un. Also sind, kucke ech eng Kéier hoffentlech geet elo, voilà, et geet. Sind das etwa die lang verlorenen Pläne meines Großpapas? Da gesitt der dann also wat déi Schriftrollen vun de Bosser op sech hunn, wou ech déi fonnt hunn, jo. Ech hunn de Boss fäerdeg gemaach, he. C'est cool, he. Voll Liessaach, he. Voilà, elo geet hien dann an d'Këscht bësse sammelen an dann hu mer se. Säin Grousspapp wär stolz op en, jo. Junior Kleckser, Junior Kleckser Plus hu mer domadder fräigeschalt. Do mierkt der also och, den Story-Modus huet eng wierklech Daseinsberechtegung. Jo, elo erkläert en eis nach wat déi alles kann. Do ass en, de Junior Kleckser. Voilà, dee wollt ech iech nach weisen. Sorry dat ech mech virdrun verabschit hunn an draft nach eng Kéier komm sinn. Wéi gesot elo Merci fir d'Kucken, dat war et dës Kéier. Bis d'nächst Kéier dann, da geet viru mam normale Splatoon am Story-Modus. Bis dann, ciao.